Halo nakama, kali ini aku dapat cerita horor lagi nih dari follower nakama. Stay enjoy ya. Oke, kita dapat cerita lagi nih yang berjudul Hal Aneh di Gudang Atap Rumah. Oke, langsung aja cuy. Jadi gini, tokoh utamanya kita panggil saja Yana. Yana memiliki satu adik laki-laki yang baru berumur 9 tahun. Sedangkan Yana berumur 19 tahun. Ceritanya, Yana baru saja pindah di daerah terpencil atau disebut juga pedesaan. Setelah Yana sampai di rumah barunya, dan gak sengaja, saat menatap ke arah jendela atas, di rumah tersebut sekilas yang melihat sosok botak, kurus dan bergigi tajam. Setelah itu, Yana pun kaget dan mencoba untuk melihat sekali lagi di jendela tersebut. Dan apa daya, alhasil bayangan itu enggak ada sama sekali. Dan anehnya, si Yana ini tidak memberitahukan kejadian tersebut kepada orang tuanya. Setelah malam tiba, di saat keluarga ini sudah selesai merapikan barang-barang mereka, keluarga tersebut pun Waduh, kok gua susah tidur? Kenapa ya? Biasanya nggak seperti ini. Jangan-jangan... nggak mungkin sih. Setelah Yana mengatakan seperti itu, tiba-tiba keran air dari WC yang hidup dan entah siapa yang menghidupkan air tersebut. Oh ya, disclaimer ya. Jadi WC dan kamar Yana itu satu ruangan. Bukan pisah ya. Oke, lanjut. Setelah itu, otomatis Yana kaget dong. Lebih anehnya lagi, Yana ini nggak takut, malah ia merasa tertantang. Setelah ia ingin membuka kamar mandi, tiba-tiba ada orang yang menepuk punggung Yana. Sontak Yana kaget. Perlahan Yana memutarbalikkan badannya. Ternyata itu adiknya yang sama juga dengan Yana, sama-sama nggak bisa tidur. Oh ya, adiknya Yana kita panggil saja Andre ya. Andre ini anaknya pendiam dan nggak banyak bicara. Kak, ini Andre, kenapa teriak? Ya ampun dek, kalau mau ke kamar kakak, ketuk dulu pintunya. Udah Andre ketuk pintunya, tapi kakak nggak ngejawab. Wah, kalian bagaimana? Rasa kagetnya cuy. Oke, lanjut. Oh, ya udah. Adek mau tidur di kamar kak? Bisa tidur, digangguin terus, selimut Andre ditarik-tarik kak. Maksudnya selimut Andre ditarik-tarik, Andre? Nggak tahu kak, mungkin Kenapa? Udah, jangan ngada-ngada kamu. Tidur dulu sana, kakakmu ke kamar mandi dulu. Oh iya kak, Andre tidur dulu ya. Setelah Yana pelan-pelan membuka kamar mandi, dia melihat samar-samar yang ada di kamar mandi. Setelah itu, Yana langsung menghidupkan lampu kamar mandi tersebut. Lanjut, 2,